Kujaweueb lom inoe hana fanatik ureueng, hana siraji tegas nah. Hana prinsip lôn peugah. Yang berprinsip kiban? Ratna hana prinsip, nyang ci neuk tulông jelaskan siat, Bang. Meunoe, Bang, dari awai lôn ikot-ikot live geuh nyan dari ka meusibuleuen, 2 buleuen lah. Masalah meuseu rot ombus, rot ombus, bèk tapeulé Mualem ini itu nyang meunan jinoe. Ka seubalek jih, ilôn peureulèe peungeutahuan jih teuntang Ratna mantong. Nyang keuh, jinoe lôn jaweueb. Ka jeuet bèk meuntreuk, singoh bèk na tanyong ureueng droe tanyong lagèe sot lom beuh. Nyoe lôn jaweueb langsong ngon droeneuh. Bunoe Geuchik Mansur ka lheueh jaweueb, lôn ka lheueh kujaweueb lom. Ataupun neujaweueb droe Geuchik Mansur. Ha, Geuchik Ganteng. Neujaweueb droe laju. Ha, buka. Jadi, kan bunoe, lôn peugah bahwa memang hana pilihan laén. Dua boh sagai kandidat. Dan nyan dalam politik nyan, ijih hana istilah politik nyan lagèe ureueng, ka geujaweueb Geuchik bunoe, lagèe ureueng peujuang ideologi. Hanjeuet mubah. Atau lagèe ureueng peujuang akidah, hanjeuet mubah. Sedangkan politik praktis nyan, geutanyoe jeuet beurubah-rubah, last minute jeuet tarubah. Tetapi setelah taevaluasi, tapelajari dua boh kandidat nyan, dalam perjalanan jih, soe leubeh nyang na manfaat daripada sinan, soe rayeuk mudarat daripada sinan. Jadi lôn ka lôn tamong 2 buleuen lôn di garéh depan untuk menyatakan dukungan terhadap Ombus. Lôn di garéh depan. Dan lôn di garéh depan lôn kecam Muzakir Manaf habis-habisan. Habis-habisan. Hana kujih ruweuek. Kemudian lôn 2 buleuen ka. Lôn kecam dan lôn dukung Ombus. Lôn kecam Muzakir Manaf, lôn dukung Ombus. Nyan beutôi, ata lôn kecam nyan adalah ata masa lalu. Kon ata inoe dan ukeue. Sedangkan kandidat nyoe inoe dan ukeue. Jadi kemudian setelah lôn evaluasi, lôn pelajari kedua-duanya, maka ketika bicara inoe dan ukeue, maka lôn harôh lôn teubiet dari Ombus. Lôn harôh lôn dukung Muzakir Manaf. Karena alasan lôn bunoe, isinoe adalah momentum kheun untuk tapeusaboh mandum bansa, Tripoli, teuntra agam, teuntra inong, rakyat, peusaboh bak saboh komando, bak tujuan nyang saboh untuk tapeumeunang ilée Muzakir Manaf. Apabila ternyata kemudian dalam sithon pertama, sithon kedua hana lagée harapan, berarti geutanyoe ka jeuet kana ngon keukuatan untuk Hai, ulama meuninggai ka tôb lé siat. Ulama meuninggai ka tôb lé siat. Nyan ikah gob ka YouTube lé, ikah teungoh keupeh judi ka tu. Nyang keu meunan-meunan fanatik, memang keuneuk peugah teuma. Geutanyoe ka lheueh baca Fatihah, lam kama droe sinan. Kok hana lam kama ureuëng teungoh meuninggai di dak jih? Ya kan? Lam kama droe dia. Kira meunyoe ureuëng jak deungon na tapuka nyoe, itu peue lé ureuëng bahwa na ureuëng meuninggai. Na informasi. Ini nyang geujak ayue nyang keudeh. Nyang toe-toe keudeh. Geutanyoe ilée Jakarta inoe, kiban jeuet keuneuk jak keudeh. Kon ka jeuet baca Fatihah inoe. Deungon tatupeue na tabuka lab nyan. Mai tajelaskan nyan, Teungku. Ha, jadi bah. Ha. Hana masalah. Tanyoe kon taeuforia inoe kan. Ha. Fatihah kan Bang Jumai ka tabaca beutôi. Ka beureh nyang droen tanyong-tanyong, Bang. Nyang ka geujaweueb lé Syaki. Kan silapeh balum hai ka jeulaih meunyoe meunurot gobnyan kan. Nyang meunan hai ka nyan pilihan droe cit. Peue tanyoe paksa teuma. Tanyoe meunan cit. Cuma kan tanyoe kan timbul pertanyaan karena meunan dari awai kan teuka nyang meudeh. Hai, nyan ka kujaweueb. Nyan ka kujaweueb. Nyan ka kujaweueb. Jadi kemudian, bunoe ka lôn peugah, bak Umbus nyan hanjeuet lakée tanggung jaweueb jih. Karena jih hana ideologis sinan, kon panglima. Lagée bak lôn hanjeuet lakée tanggung jaweueb, kon panglima lôn. Ha, nyoe cara seumike di Aceh. Beda dengan provinsi lain. Awaknyan diterapkan, ha, bahwa keu ureuëng-ureuëng nyang di provinsi lain adalah mencintai RI semati-matinya. Menjalankan pemerintahan Indonesia. Geutanyoe na sejarah perang. Na sejarah melawan. Keu ureuëng-ureuëng 20 leubeh beda. Maka yang menyelesaikan masalah Aceh nyoe ureuëng-ureuëng nyang ka tamong lam ideologis. Ha, ureuëng-ureuëng nyang di luwa nyan ketika na lhée boh kandidat, meusti jih lhée boh. Mungkin na dua droe teuk nyang ideologi, di antara dua droe nyan payah tacok toh nyang leubeh kuat tacok. Maka lôn pelajari rot noe, berarti tanyoe harus taserahkan bak ureuëng nyang ideologi, seunang hana seunang. Semoga beuna alasan untuk tameusaboh droe teuntara wilayah Tripoli, teuntara agam, teuntara inong, santri, ulama, bak saboh komando. Semoga Jakarta disegani, ditakuti, dihargai lom bansa Aceh. Meunyoe hana meunan, nyoe keuh lagée nyoe. Hana iboh yum dilée. Apabila meunang lom Om Bus, meutamah parah aju. Hana iboh yum dilée. Karena ka dianggap beutôi, hana lé dihargai oleh ureuëng-ureuëng, ya, ureuëng ideologi, oleh bansa droe keudroe. Nyoe nyang lôn cegah, maka lôn peugöt lah uroe nyoe simbol pemersatu, simbol geutanyoe kompak kembali. Nyoe lôn akan lôn bentuk dalam siuroe, dalam dua uroe nyoe. Semoga bansa Aceh beumuphom. Nang ho. Lanjut. Ho ka. Assalamualaikum. Pak Geuchik ganteng. Waalaikumsalam.